Purezidenti Museveni naagira ngu okujaguza amazaarwa g'Ow'obushobozi Bisaka n'omugisha gw'okwijuka ebirungi ebi enyikiriza egi ekoreire eihanga eri na munonga omu kureetaho obusingye n'obumwe. Kandi biri byona organic. The birthday of Omukama Ruhanga Ow'obushobozi Bisaka is an opportunity to celebrate his contribution to the promotion of unity and development in our country. Purezidenti ayongyire yaagira ngu eby'oburambuzi ni bimwe aha birikureeta entaasya omu ihanga kandi yaashaba enganzi y'eihanga hamwe na minisitule y'eby'oburambuzi okukora ekirikubaasika okuhindura omwanya gw'enyikiriza egi nk'eky'oburambuzi. All know tourism is a top foreign exchange earner and the government under the National Development Plan 3 identifies tourism as one of the key sectors which are driving the socio-economic development. Ow'obushobozi Bisaka asiimire Purezidenti Museveni ahabw'okuheereza enyikiriza egi amaani ag'okushomesa abantu aha ntunguuka, obumwe kandi yagira ngu naaza kugumizamu arikuheereza okureeba ngu ebikorwa ebibi byahwaho omu nsi yoona. Ninyongera kusiima hamwe n'abaikiriza itwena nitusiima omwebembezi w'eihanga rya Uganda Owekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Habwaki abaikiriza okunu nitumusiima muno? Habwokuba akamanyiira Ruhanga nk'oku ahangire enyikiriza ey'obumu omu mwaka gw'ekinaana. Yamumanyiira nk'oku ali Ruhanga, yamwikiriza agende omu maiso n'okukiza abantu, n'okwegesa obumu, tugonzangane. Bisaka ashabire Purezidenti Museveni okwikiriza minisiture y'eby'obwegyese okutandika kushomesa enyikiriza egi omu mashomero aha rurengo rwa purayimare, okuhindura ekiro eki yaazaariirweho ekiro kikuru hamwe n'ebindi. Ayongyeire yaashaba Purezidenti okuhindura omwanya ogu nk'orurembo ninga gyete Healing City. Hati nkabaikiriza obumu n'abanywani baitu boona kwanguhirwa kurungi nk'oku twasabire. Nitusaba enyikiriza y'obumu esomesebwe omu masomero ahakuba sirabasi, curriculum, sirabasi ekahwa. Musabire ekitabu ky'obumu kisomesebwe omu curriculum nukwo abaana baitu bakole ebigezo eby'ediini y'obumu. Ngonze kusiima abaikiriza muno muno ekintu kitwaruga kurora hali omu jungu kyakweta value addition. Jennifer Kyomuhendo Mbabazi omuny'eishengyero wa disiturikiti ya Kagadi ashabire gavumenti okuguma erikuhayo obushagiki aha mukoro y'enyikiriza egi nk'oku erikuguma erikukora aha nyikiriza ezindi. Ayongyire yasiima enyikiriza egi ahabw'obusingye obu yaaretsireho. Hati eki tukusaba nka gavumenti, tukwenda mbu abantu b'enyikiriza y'obumu nabo bafune slot aha bwire bwa functions za gavumenti, baikare nibafunaho ekiikaro ky'okusaba nk'oku amadiini agandi Kusaba kwonka enyikiriza y'obumu nabo bafune ekiikaro ky'okusaba aha bwire obu obutukuba twine government activities. Purezidenti Museveni ahaireyo miriyoni 30 aha kijaguzo eki kandi we Robinah Nabbanja yaahayo miriyoni ikumi okushagika omukoro ogu. Gashakwa Thomas Tumwebaze.